Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título pa nos meditashon pa awe ta Tene duru na loke ta bon. Tin algun biaha ku nos mester hasi algun eksamen na nos estilo di bida pa nos por biba mas sabí. Tin algun biaha ku nos tin ku siña bisa nò, mi no por. Tin algun biaha ku nos mester eksaminá asta nos forma di papia. Awe Dios ke pa bo meditá riba Promé Tesalonisensenan kapítulo sinku versíkulo 21. Saminá tur kos, tene duru na loke ta bon. Apresiado amigu i amiga, saminá tur kos ta bon, purba tur kos ta bon, pero ta kouteloso i wak si e loke ku bo ta hasiendo Ta konforme ku e Palabra di Dios. Tene duru na loke ta bon. Tene duru na loke bo ta kere.